Be. Ayaw, anara, ayaw, ilabti na kay kuan ka. Oh, si Ruben Padilla ka. Oh. Igsu. Asa ka igsu? Ah? Lidya ka ba ni Igsu? Di na girl. Kina kuan na. Ha? Be ato ka dito sa balitok dito ko. Be dami. Ayaw. Ato ra ka dito jump ba. Yeah, jara. Tanggol be. Yeah, pusil. Pang. Balitok sa pang. Oy, bantay kay maigo imong kuan toys. Pang. Uy, jara. Uy. Be. Uy, jara. Katong imong kuan. Katong imong pina jump, then roll, then kuan. Kanang pusil be, kana ko. Jump sa dato, jump, roll, then lohod. Jara. Uy, jara. Pang. Jara. Jara. Wow, tanawa mo. Jara. Pang. Uy, jara. Uy, jara. Uy, daghan. Wala. Igo na sila tanan. Ho, pinaudjom deon. Yalaku ka ni. Ha? Yalaku ka ni. Nga naman. Oh, Indian mo na. Indiana. Para girl mo ni. Para girl. Sa mo ni, parang mama mo ni. Para mama na. Oh, kuha, ada na. Wala ni. Oh, shoot man din na. Wow, anak klaro. Dini para hat. Oh. Para sure. Padirti ako, sure. Lain na po ka ni. Lain na po. Oh, labasan ni. Labahan sana. Oh, kani una. Kana na. Para short ni. Ikaw, labhisan ako. Ha? Mana man nilabhi? Kana imo t-shirt na kuha anak kay di man na t-shirt kuan man na short pants man na. Sports para dahi. Oh, sapaw. Ayaw na. Kuan sa ni. Sa ni. Asa man ka? Nanas na. Oh, ilis ka. Sa ilis. Kana imo t-shirt kay di man na t-shirt short pants man na. Kana ra Captain America ra. Kuha na kay kato. Labahan pa na. Di. Ha? Kuan ni Captain America Spider-Man. Ay, Spider-Man. Ayaw ni Captain America Spider-Man lah. Kuha na Spider-Man.